Acara selanjutnya, mau'idhah daripada Habib Haidar Assegaf, torè reng-sareng mèrengngaghi napa sè bhâkal èsampèyaghi, malar moghâ dhâddhiyâghi èlmo sè manfaat, barokah maslahat fid dini wad dunya wal akhirah. Untuk bâkto, abdhina atorraghi dâ' Habib, ya, torè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanu al-wadihi burhanuh al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para alim ulama, para pelita cahaya Allah, para pelita cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, warathatul anbiya, penerus para nabi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Ahmad Sofawi Al-Hisaki, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Hasim Hasbullah Al-Ishaqi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Abdul Karim Al-Ishaqi, tor jhughân Aba Arifin, Kè Farasdak, Ustadz Tibian, Ustadz Irhamni, Ustadz Nasir Sam, tor sadhâjâ para alim sè rabu, sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' sadhâjâ para alim sè rabu. Ngèrèng, Pa', Bu', du'aaghi. Seperti biasa, du'aaghi. Malar moghâ Allah parèngè kasehatan. Amin. Malar moghâ tettep tèra' è dhâlem atèna, istiqomah abimbing dhân kaulâ bân ajunan sebagai makhluk Allah, ommat Kanjeng Nabi, sè ghi' èparèngè kasempatan omor è dhâlem parjhâlânan odi' dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ hamba-hamba sè salamet. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan sè apolong è malem mangkèn kanto dibanjiri rahmat dan keberkahan. Malar moghâ parkompolan è malem mangkèn kanto dhân kaulâ bân ajunan èpapolonga polè pagghi' è kebbhunan sowarghâna Allah. Asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapa' Kapala Dhisa, dâ' sadhâjâ parangkat èpon, tor jhughân dâ' Sohibul Hajah, Bapa' Mi'on, èngghi, sè ampon mabâdâ acara Dzikra Maulidir Rasul. Malar moghâ rajâ barokana ka Bapa' Mi'on sakeluarga. Amin ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè hadir è malem mangkèn sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat rajâ, Pa', Bu', Allah parèng dâ' dhân kaulâ kalabân ajunan è malem mangkèn è dhâlem kaadâ'ân ojhân, insyaallah nèka rahmat dâ' ka ajunan sadhâjâ. Ta' meninggalkan kanto tempat kecuali Allah menghapus sadhâjâ dhusa dhân kaulâ bân ajunan kalabân tandhâ ojhân sè ghâgghâr è malem mangkèn. Ta' meninggalkan kanto tempat kecuali Allah notta' barokah rahmat sè rajâ dâ' dhân kaulâ kalabân ajunan. Maka kanto nikmat rajâ sè kapèng duwâ', ajunan èparèngè sehat tor èparèngè kasempatan omor, sehingga ajunan bisa alèngghi è ka'dinto tempat, maka ngèrèng sokkorè, karna ta' kabbhi manossa èparèngè nikmat sè padâ, Pa'. Mungkin mangkèn bâdâ sè bâdâ è masakè', bâdâ neng PHC, bâdâ Dokter Sutomo, bâdâ neng Rato Èbhu, kritis, lagi berjuang, terro sehatta polè, air mata mengalir, sè bâdâ pèra' kasta, tapè dhân kaulâ bân ajunan mangkèn ghi' èparèngè kasempatan ngèrèng sokkorè. Kalabân ponapa? Lèngghi pasaè, dengarkan ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa'. Kèra-kèra, Pa', sè kong-nèngkong, sè becca' è bâbâ kanto, semangat napa bhunten, Pa'? Embu' sè bâdâ è attas, semangat napa bhunten, Bu'? Pon ngèrèng ambil parjhânjhiyân dhimèn bi' dân kaulâ sabellum dân kaulâ molaè. Kèra-kèra bârâmpa abit kaulâ acaramah? Sanapa abit, Bu? 1 jam. Duwâ'. Amon duwâ' jhâ' ngonjhâng Habib, Pa', ngonjhâng diesel. Poko' bâdâ solar sampèyan, pè' sobbhu kellar, pon. Mon kaulâ ta' ngènom solar, ngènom aèng. Dhâddhi, insyaallah, 1 jam, kurang lebih, èngghi. Pon harga pas, jhâ' tabâr polè nèka, pon. Èngghi, semangat, Pa'. Embu' budi semangat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama ka'antos, sè kapèng duwâ' sholawat tor salam tetap akan dilimpahkan dâ' ka makhluk agung Allah. Makhluk kantos sè èsebbhut alladzi aujadtuhu qoblal wujudil asya'. Nèka makhluk bâdâ sebelum segala sesuatu diciptakan. Makhluk kantos sayyidun nas yaumal qiyamah, makhluk sè bhâkal mimpin ommat manossa pagghi' è arè kiyamat, makhluk kanto Habiballah, kekasina Ghustè Allah, nèka makhluk Habibana, kekasih dân kaulâ bân ajunan, èngghi ka'dinto Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ aparènga onèng sè partama, Pa', pentingnga ajunan apolong è tempat-tempat model enga' malem mangkèn. Tempat-tempat dzikir, tempat-tempat keilmuan. Dhimèn Kanjeng Nabi mon hadir pangajiân, Pa'. Pastè ajunan pastè atakèn, "Masa' èngghi dhimèn bâdâ pangajiân?" Bâdâ. Nabi yang isi kajian. Mon Kanjeng Nabi rabu dâ' ka pangajiân, bhidhâ bân embiyan, Pa', ketika ètakèn bân masarakat, "Ka kamma'a, Ka'?" Hadirra pangajiân, mon embiyan nèka. Embu' ètanya'aghi, "Kamma'a, Bu'?" Entara ka pangajiân. Tapè mon Kanjeng Nabi bhidhâ. Mon Kanjeng Nabi ètakèn, "Ka kamma'a, wahai Rasulullah?" Jâwâbhân Kanjeng Nabi, "Abdhina rabuwâ dâ' kebbhunan sowarghâ, Pa'." Maka dhâbu Kanjeng Nabi model nga' kanto pangajiân-pangajiân enga' mangkèn nèka kebbhunan sowarghâ, Pa'. Mangkana kan bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Mon ajunan mangghi'i pangajiân-pangajiân enga' malem mangkèn, èpakon bân Kanjeng Nabi sepperrè, Pa'. Kebbhunan sowarghâ kanto èpakon sepperrè. Anapa ma' Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto? Karna mon urusan pangajiân è jhâman mangkèn sangat berrat tor males sè hadirra. Nah, ma' padâ bân solar bârâmma rè. Rip-mirip, Pa'. Lah, Pa', anapa ma' ètekken bân Kanjeng Nabi? Nyepper. Karna mon urusan pangajiân nèko berrâ'. Harus napa? Ngaterraghi undangan ka compo'na orèng tong-sèttong. Sè nomer duwâ', harus nge-share ka grup-grup. Kodhu nyabâ' neng status WA, Pa'. Harus asiaran è Jitmas. Harus bâdâ panitia ngambâ' è adâ'. Ruwet, ngèrèng, Pa', ngèrèng maso', Pa', enten, anu, ngèrèng, kadhu', kadhu', enten, oh, nèka, Pa', anu. Kodhu du'-nondu', Pa', berrâ' mon urusan pangajiân. Tapè mon urusan pasar malem, Bu'. Ha, tanya'aghi ka embu', bâdâ panitiana pasar malem? Sobung, Pa'. Pasar malem ta' pakè panitia. Poko' onèng ngaterraghi ana'na sakola, oh, bâdâ pasar malem. Lastarè Isya ta' pakè tellat dâteng ajunan, kan èngghi? Lah nèka sè palèng bânnya' mangkèn urusan pangajiân males berrâ'. Tapè mon urusan pasar malem, dhemmang. Karna kan è lapangan modella nga' kanto. Apa polè mon bâdâ pangajiân, bâdâ penceramana, ghi' acarana tahlil, pas lèbât tatangghâ, "Dâpa' kamma, Ka'?" "Dâpa' Yasin." "Oh, kèyaè dâteng?" "Bellum." "Oh, ghi' tangè." Ghi' tangè, kan èngghi, Pa'? "Oh, dâpa' kamma?" "Tahlil la." "Kèyaè dâteng?" "Bellum." "Oh, tangè." Poko' kèyaè ghi' ta' dâteng, tangè, Pa'. Lah nèka model è lapangan nga' mangkèn nga' nèka. Padahal ajunan ka tahlil cè' bhutona dâri kalimat-kalimat sè èbâca. Kan èngghi? La nèka, maka ngèrèng, Pa', tunjukkan ajunan ommat Kanjeng Nabi sè tettep bisa ahormat Kanjeng Nabi kalabân lebur hadir ka pengajian. Kèra-kèra, Bu, è attas semangat napa bhunten? Bapa' semangat. Angka' sowarana, "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Korang, Pa'. Korang. Can ghulâ biyasana. Sampè' ngalto' ghigina sampèyan, ngèrèng. Angka' sowarana, Pa'. Sakalèyan aghi', Bu. Angka', Bu. Pakalowar lang-selleng sampèyan sè bâdâ è lè'èr, kèya. Pakalowar kabbhi, pabungkol. Ah, cerrèng, Bu. Sakalèyan aghi', malè ta' ngantok, polana lep-cellep nga' nèka, Pa'. Ghâmpang ngantok nèka. Coba sakalèyan aghi'. "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Ah, lemmes. Korang. Korang, Pa'. Ngèrèng, sakalèyan aghi'. Sakalèyan aghi'. "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Iyalah, lumayan lah. Lumayan, èmbui budi ghellâ'. Ta' apa-apa lah. Pa', acara Dzikra Maulidir Rasul nèka bhungkana acara, Pa'. Mon ajunan adhâbuwâ haflatul imtihan, nèka ta' kèra bâdâ. Bicara tentang sebuah keilmuan, karena keilmuan somberra kanto bâdâ è Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ajunan atakènan nuzulul Qur'an, toronna Qur'an, toron ka sèra? Toronna ka Kanjeng Nabi. Mon tadâ' Kanjeng Nabi, tadâ', Pa'. Ajunan berbicara Isra wal Mi'raj. Oh, perjalanan makhluk ka Allah untuk ke Sidratul Muntaha. Pasèra sè èpajhâlân kanto? Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ acara halal bihalal. Pasèra sè makon untuk bisa silaturahmi dan saling maaf-memaafkan? Mon tadâ' Kanjeng Nabi pas padâ pegghel ta' endâ' nyapora'aghi, ya empèyan padâ bân-kèbân. Pasèra sè kowat, kassa' sè mennang kan, èngghi? Pasèra? Sadhâjâ bâdâ karna Kanjeng Nabi. Maso' bulân Muharram, masarakat mabâdâ acara santunan ana' yatim, èngghi? Pasèra sè makon ajunan nyantuni ana' yatim? Bahwa ana' yatim kanto pastina Abul Yatama, abana ana' yatim kanto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mon ajunan pas sobung Kanjeng Nabi, ta' kèra onèng ka ana' yatim, Pa'. Onèngnga pèra' karandhâna. Kan èngghi janda. Mon ka ana' yatim ta' kèra onèng sampèyan. Mon ka embu'na ana'na, oh, onèng, oh, randhâ rèya janda. Lah, tapè pasèra sè maonèng ajunan? Ghustè Kanjeng Nabi, Pa'. Maka sadhâjâ kanto acara ranca' atau buwâna. Mon ajunan atakèna bhungkana acara, bhungkana acara Dzikra Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka momen mengingat dan mengenal Kanjeng Nabi lebih dalam, Pa', penting. Karena è lapangan palèng bânnya' asholawat, enga' tim hadrah. Kan èngghi, nyebbhut asmana Allah, nyebbhut asma Kanjeng Nabi, tapè sè andi' nyama ta' hadir è dâlem atè. Ajunan, Allahu Akbar. Kanjeng Nabi èbut-sebbut, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Pèra' è lèsanna nama-nama itu disebut, tapi yang punya nama tak pernah hadir è dâlem atè. Apa, Beb, yang akan terjadi? Ajunan ta' kèra khoso', Pa'. Lah, nèka dhâddhi masalah mangkèn. Ajunan abhâjâng, mon lèsanna, Pa', bi'-kebbi'ân, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Èngghi, kèng cèthakan to, Pa', embi' sè bâdâ è dâlem nèka alèng-lèng. Alèng-lèng ka kamma, "Oh, marèna engko' majârâ arèsan. Oh, marèna engko' ajhânjhiyân bân sabellâ, bân nèka. Oh, engko' marèna ètagi para' la tangghâl kanto majâr kreditan." Alèng-lèng cèthak sampè' loppa ka bhâjângnga, satella èmot dâ' ka bhâjâng kanto abâli polè, "Eh, engko' rè abhâjâng." Eh, ternyata empèyan loppa roka'at duwâ' apa tello', yâ. Èngghi napa bhunten, Pa'? Kaulâ bicara real lapangan nèka. Oh, arè duwâ' apa tello'? Cora' marè tahiyat ghellâ' engko'. Akhèrra loppa roka'at. Kan èngghi, bânnya' napa ta' bânnya', Pa'? Embu', bânnya', Bu'. Bârâmpa kalè empèyan loppa roka'at? Entar kamma bhâi embi' kassa'. Ha, la nèka kasus, èsebbhut kalimat per kalimat, nama disebut, tapi yang punya nama tak pernah hadir è dâlem atè. Yang jadi masalah, ma'rifatullah, pengenalan tentang Allah, ma'rifatun Nabi, pengenalan tentang Nabina korang. Maka mangkèn nèka momen paling tepat è acara Dzikra Maulidir Rasul, wadah untuk mengenal Ghustè Allah, wadah untuk mengenal Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ha, bi' kanto ghâllu. Anu, Pak, paham ghi? Bu, è attas paham? Nah, èdingngaghi. Sè kapèng duwâ', mangkèn, Pak, ada gerakan-gerakan yang akan nyingkirkan Islam. Ajunan harus onèng nèka. Ma'lè sekken atèna, ta' salah dalam berpikir. Èngghi? Dan kaulâ parèng onèng, ada yang mengatakan Islam nèka katro'. Nilai-nilai Islam ndak bisa membangun satu bangsa. Bahkan mangkèn pondok pesantren mulai èperrè mangkèn. Pesantren-pesantren tidak ada kontribusinya kepada bangsa dan negara. La ngastètè dengan hal-hal yang model nga' mangkèn nèka. Maka banyak sebagian yang juga mempermasalahkan atau tidak mempercayai bahwa Al-Qur'an ka'anto kalamullah. Èangghep Qur'an nèka adalah bikinan manossa yang memiliki IQ yang tinggi, dengan sastra yang tinggi, tertata menjadi satu kitab bernama Al-Qur'an dan menjadi pedoman umat manossa. La nèka mangkèn pertanyaan nèka pernah ètambu' dâ' dân kaulâ. Bib, mon lakar èngghi Qur'an kalamullah, buktèyaghi. Mènta buktè ka kaulâ. Sèttong, ta' parcajâ berarti. Ètanya'aghi KTP-na napa? Islam. Islam, Pak. Orèng Islam dhibi' sè atanya ka'anto. Maka dân kaulâ ingin menegaskan yang sebagian orang juga mengatakan bahwa Muhammad ibni Abdullah adalah makhluk biasa. Manossa sè padâ, tapè ngastètè ajunan kodhu onèng bahwa Kanjeng Nabi bukan makhluk biasa. Kanjeng Nabi makhluk luar biasa. Dâri kamma, Bib? Kelahirannya berbeda bân empèyan, Pak. Berbeda. Ta' osa bhândhing bân empèyan. Jhâu. Ayo bhândhing bân para anbiya. Bhândhingngaghi bân apa, Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa nèka mendapatkan mukjizat. Dâri ghi' bâji', Pak, ketika dilahirkan sudah ada mukjizat. Rèng seppona nyamana Maryam binti Imran. Ta' èseddhing rèng lakè', Bu, tapè bisa andi' ana'. Tapè nèka terjadi cuman satu kali, hanya Maryam binti Imran, bânnè Maryam binti Samsul. Dan mangkèn nèka, Bu, polana jhâmanna anè mangkèn nèka. Iyâ, adâ' ghedhung è budi tabing, Pak. Dâ'-adâ' ngandung di budi akabin. Kan bânnya' model nga' nèka mangkèn, Bu. È kanto sobung, ghi. Jhâ' dus-matodus, jhâ' madhungka Kanjeng Nabi, ommat Nabi Muhammad sè bâdâ neng saddhâ. Jâgâ potra-potrana, èngghi. Malar moghâ jhâuwâ dâri hal kanto. Amin ya rabbal alamin. Coba olatè Maryam binti Imran. Nèka rèng binè' ta' èseddhing rèng lakè', Pak, tapè bisa andi' ana'. Dinah ngajhi nè' sakonè', ta' kennal maka ta' sayang. Mon kennal, Bib, mon kennal lagghi' bân ajunan bâdâ è dâlem atè, Pak. Apa? Èghi'-ghighi' bân panjhennengngan sajân odi' rassa, lalu muncul rindu, mon la muncul rindu ingin bertemu, Pak. Mon ajunan sholawat berrâ', ya berarti Kanjeng Nabi tadâ' è atè. Adzikir nyebbhut Allah berrâ', ya berarti Allahna sobung è atè. Mon la bâdâ è atè, segala sesuatu yang dicintai ini pasti ajunan akan datang untuk menemui. Orèng nèka mon la kadhung cinta, Pak, empon, ca'na lagu, "Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, tapi jangan kau bunuh aku dengan cintamu." Ta' endâ', Pak. Mon urusan cinta nèka palèng berrâ'. "Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku loncat Suramadu." Kan bânnya' sè aloncat Suramadu. Apa rowa? Ra-ghârâ cinta. Mon la kadhung cinta berani mati, kan èngghi? Lah, mangkèn nèka proses mengenal sopajâ andi' cinta. Abâli ghâllu, Pak. Lah, Nabi Allah Isa alaihi salam, ketika kanto Allah marènta Jibril untuk meletakkan benih, Tor Siti Maryam aromasa tako', lalu èpakowat dan bernadar ketika anak nanti dilahirkan, tor abâli ka dhisana, ka kaomma, bahwa Maryam tak akan pernah bicara. Maka ketika kanto lahir Nabi Allah Isa, Maryam abâli ka masyarakat, apa dhâbuna kaom kanto? "Ya Maryam, laqad ji'ti syai'an fariya." Wahai Maryam, ajunan melakukan perbuatan yang keji dan mungkar. Tapè karna Maryam kanto anadhâr untuk tidak membalas ocehan cacana orèng, maka sekkenna nadhâr kanto matoron mukjizat dâri Ghustè Allah, bayi mungil yang bernama Isa alaihissalam bisa berbicara, adhâbu kalabân lèsan sè fasih, diabadikan di dalam Al-Qur'an. Apa dhâbu Isa? "Inni Abdullah, abdhi dhâlem hamba Allah, ataniyal kitab, abdhi dhâlem èparèng kètab, wa ja'alani nabiyya, abdhi dhâlem èpadhâddhi nabbhi bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala." Mukjizat kelahiran Nabi Allah Isa. Kodhu onèng, Pak. Harus tahu. Bagaimana kelahiran Kanjeng Nabi? Mon èbhândhing bân empèyan, oh, ta' anu, Pak, korang. Mon èbhândhing bân para nabbhi, cocok kellassa kan, èngghi? Lah, nèka. Loh, bagaimana kelahiran Nabi Muhammad? Ma'lè statement yang mengatakan bahwa Nabi makhluk biasa batal, Pak, berarti. Èngghi? Yuk, bagaimana Syekh Abdurrahman Ad-Diba fi Maulid Diba menceritakan detik-detik cahaya sè kanto ècipta'aghi sebelum segala sesuatu dicipta, perjalanannya sampai dilahirkan. Dhâbuna Syekh Abdurrahman Ad-Diba, ketika Allah merintah Jibril, "Ya Jibril, nadi fi sairil makhluqat min ahlil ardi was samawat, bitahani wal bisarat, li anna nuril mausun wa sirril maknun alladzi aujadtuhu qabla wujudil asya anquluhu hadhil lailah ila batni ummihi masrura wa amla'a bihi kaunan nur." Allah perintahkan dâ' malaikat Jibril, "Wahai panglima tertinggi dari para malaikat, ghi' kanto Jibril, kabar gembira." Nèka, Pak, harus onèng ajunan. Berarti Ghustè Allah bhunga, Pak. Mon atanya apa, sèra sè ngawalè molod? Nah, mon ajunan ngolatè kanto, sè ngawalè Ghustè Allah. Karena Allah, "Kabar gembira, wahai Jibril. Berikan kabar kepada penduduk langngè', penduduk bhumè, bahwa cahaya sè salama kanto abdhina sempen dan rahasiakan, yang diciptakan sebelum segala sesuatu diciptakan, anquluhu hadhil lailah, akan dipindahkan di malam ini ke perut ibunya ketika kelahirannya, wa amla'a bihi kaunan nur, akan diterangi langit-langit Allah dan bumi-bumi Allah kalabân cahayana, cahaya pasèra? Cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak kenal maka tak sayang. Berarti nèka, Pak, makhluk istimewa apa tak istimewa, Pak? Istimewa, Pak. Kalau dianggap manusia biasa, dhân kaulâ bân ajunan, mon kanto manusia luar biasa. Coba olatè di beberapa kitab kerajaan Romawi. Ketika kanto pernah bermimpi kerajaan ancor, prajurit tumbang. Tumbang prajurit, ngetter raja kanto. Akhirnya napa? Akhirnya raja kanto manggil para penafsir mimpi, para penafsir mimpi mondhut kitab Taurat dan bân Injil, lalu nafsirraghi mimpina raja, "Wahai raja, akan lahir seorang bayi ajaib, yang bayi kanto akan lahir di seberang kerajaan kanto. Bayi kanto akan lahir di kubu derita. Nama bayi kanto Al-Ma'ruf fis sama bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasimil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allahumma shalli ala Muhammad. Makhluk biasa apa makhluk luar biasa nèka, Pak? Makhluk luar biasa. Maulaya shalli wa sallim daiman ala habibika khairil khalq. Wal habibul ladzi turja لكل أهوال محمد سيد الكونين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. نحن نحبك يا رسول الله. على حبيبك خير الخلق. اللهم صل على محمد. Lah nèka makhluk bukan makhluk dhân-bâdhân, Pak. Nèka makhluk yang istimewa tor luar biasa. Bahkan Allah memberikan kabar gembira. Segala sesuatu sè èkabhunga bân Allah, lalu èkabhunga hamba, pasti nilainya rajâ. Pasti, Pak. Dhâddhi malem mangkèn ajunan sè apolong bhunga, berarti ajunan ta' kèra lopot dhâri rahmat barokah sè rajâ. Ta' parcajâ? Coba entar ka Sahih Bukhari, Ibnu Abbas yang meriwayatkan tarètanna Abu Lahab, èlang-olang, èngghi. Mon ta' èolang empèyan loppa. Manossa diambil dari kalimat nasiya, artèna loppa, ma'lè sekken, Pak. Maka setiap arè Sennèn Abu Lahab dihentikan sèksana, hanya sèttong alasanna, bhunga akan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka apapun sè èkabhunga Allah, mon kanto èkabhunga bân hambana, pasti nilaina rajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mangkana sampè' Syekh Abdurrahman Ad-Diba menghukumi acara molod, "Walau anna sa'aina kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib." Ajunan mabâdâ acara molod, ta' ngantos bulân molod, Pak. Bân arè ajunan amolod kalabân atè sè bhunga, maka secara totalitas, dan kita èhukumi wajib, maka secara totalitas apoy neraka bisa totop. Maka ngèrèng, Pak. Amolod bân arè empèyan, Pak. Mon terro notop apoy neraka, amolod bân arè. Insyaallah noro' bân bâr-salèbâr empèyan. Kan èngghi. Sè èkamaksod bânnè pas acara molod nga' nèka, Bu, bânnè. Empèyan yang penting bhunga. Carana sholawat, Pak. Pettè' tasbina kassa. Sholawat, sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ajunan bhunga bân arè asholawat dâ' Kanjeng Nabi, maka kanto bisa jadi neraka secara totalitas bhâkal totop. Lah nèka, ngèrèng sè lebur asholawat, sholawat pabânnya', èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ajunan èpakon bhunga, Pak. "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Pabhunga dhâbuna Allah. Nèka dhâddhi dalil mangkèn. Oh, bhunga rahmat sè kamma, iyâ pastina rahmat sè palèng rajâ. Pasèra simbol rahmatta? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, Bib, kan tadâ' dalilla kocor. Adâ' dalilla dhè-ondhè kan sobung. Boh, mon pas kabbhi harus èsebbhut è Qur'an, Allah coma mator pabhunga empèyan. Mon urusan kocor bân dhè-ondhè bânnè urusanna Ghustè Allah, nèka urusanna bu'-embu' è dâlem dâpor, Pak. Mon pas kabbhi sabâ' ka Qur'an, tebbel Qur'anna. Kan èngghi, tafsir-tafsir dhibi'. Mangkana jhâ' pon kaulâ, empèyan tettep sekken pakè ajaran-ajaran ulama terdahulu. Ta' osa ro'-noro' sè jhung-lajhung jhângghun kassa, Pak. Sè nga' macan, bânnè sè nga' kaulâ nèka, mon kaulâ kan nga' marmojhi nèka. Imut lucu kan èngghi, bâdâ sè nga' macan kassa. Pon jhâ' noro', empèyan sè jhung-lajhung kassa. Korang gizi kassa. Mon kaulâ enten cokop gizi mon la bulân molod. Apa? Oh, itu anu, menyusahkan masyarakat. Masyarakat sè sossa kamma, Pak? Korang toron berarti ka lapangan, terjun ka lapangan. Mon maso' bulân molod, apa sè ta' paju, Pak? Ngèrèng, ajâm paju è pasar. Paju, embi' paju, sapè paju, Pak, ember paju, canteng ghellâ' paju kabbhi. Apa sè ta' paju ghellâ' è ghentong, Pak? Jhâ' kabbhi paju, jhâjhân kabbhi paju, Pak, songko' ghellâ' bâdâ. Bâdâ pajung paju, Pak. Pajung, pajung. Mangkana ca'èpon ghulâ, jhâ' èpasangè pajung, ojhân. Ghulâ la abâlâ ghâllu. Loh, ma' bâdâ pajung ngarè acara, adâ' la ojhân la, mon dâ'. Dhâddhi, ngastètè, mon sè cabâ' pajung nèka, Pak, bisa ojhân ghi acarana. Tapè ta' apa. Nèka nguji empèyan, cinta napa bhunten, tettep alèngghi istiqomah napa bhunten. Ternyata istiqomah empèyan, kan èngghi. Nah, tettep bhunga èngghi, Pak. Bhunga. Makana ca'èpon ghulâ, jangan katakan menyusahkan masyarakat. Sè sossa napana? Bahkan kalau bulan Maulid datang, ekonomi nèka lancar, Pak. Sirkulasinya cepat. Apa sè ta' paju? Sampè' kerop-terop paju, Pak. Essonna paju, emmik paju, sè neggu' emmik paju. Paju sè neggu' emmik. Bâkana èngghi paju kabbhi. Apa? Tokang syuting paju. Moghâ la èsapo'è, Pak. La kennèng aèng syuting-syutingnga, yâ. La nèka paju kabbhi, Pak. Apa sè ta' paju? Ngèrèng. Jadi, mereka kurang terjun ke lapangan. Olatè pasar rammè bulân Molod. Ekonomi bagus. Kan èngghi? Lah, yang terpenting kembali bhunga akan kelahiran Kanjeng Nabi. Polana ghellâ' pertama dâteng sè mongo'-morongo', Pak. Ghulâ ngolatè ma' morongo' rèya. Lah nèka, orèng nèka mon hadir ka acara Molod bâdâ empa', Pak. Sè pertama, kèng ta' nyaman polana tatangghâ. Sè nomer duwâ', marè ghi', adhu, ghi' bâlâr, yâ. Tello popo, pa' popo, lèma popo, ta' nyaman mon ta' hadir, kan èngghi. Bâdâ sè nomer tello'. Sè nomer tello', apa? Yâ, tatangghâ, ano, ta' nyaman, kennal-kennal. Hadir. Sè nomer empa', nah, bhunga akan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad, kèng sè mojarang nèka. Bâdâ sè nomer lèma' nèka palèng bânnya', apa? Marèya berkatan. Nèka sè nomer lèma' palèng bânnya', apa polè onèng, sè amolod sapa? Oh, enga' Aji Her samamana. Sogi, Sultan. Wo, adâ' nèka. La siap, Pak. Kan èngghi, adzan, Isya, bhâjâng, langsung berangkat, ndak mau terlambat, tako' ta' mèlo. Onèng jhâ' berkatan rajâ la nèka. Tapè dân ghulâ yakin empèyan nèka bâdâ è nomer sanapa, Pak, kèra-kèra? Bâdâ è nomer lèma', berkatan ghi sè ghi. Èngghi, polana ghulâ ghellâ', Pak, ngolatè lonca'na empèyan pakè jurus ayam ghellâ', sa. Bâdâ sè tèngghi lonca'na ghellâ'. Jus, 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 ceppet, Bu. Trrr, langsung adâ'. Langsung habis. Tapè ta' napa, nèka tradisi, Pak. Apa, Bib? Tradisi orang Madura mon acara molod. Anapa? Bhunga. Kita kanto bhunga akan kelahiran Kanjeng Nabi. Mon ajunan bhunga, yâ pasti Kanjeng Nabi bhunga. Kanjeng Nabi ngolatè empèyan ca'-lonca', bhunga Kanjeng Nabi, Pak, senyum. Ma' onèng, Bib, wah, ru'yatun Nabi bi aini qalbi. Abdhina ngolatè dâri atè, èsa-rassa'aghi cora' aghellâ' Kanjeng Nabi. Jhâ' ghulâ aghellâ', Pak. Kanjeng Nabi rè aghellâ' ngara' nèko ommaddhâ sè bârina ca'-lonca' jhâ' pon ghulâ. Ghulâ aghellâ', ngara' aghellâ', lebur. Ta' napa, jhâ' empèyan nèka potra-potrana Kanjeng Nabi, Pak. Kan èngghi? Coba sanèka, ibu kanto istri Kanjeng Nabi nèka Ummul Mukminin, ibunya kaum muslimin. Abul Mukmin apa sèra? Abul Mukmin kanto, Pak, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, yâ, Kanjeng Nabi kanto rèng seppona sadhâjâ manossa. Ajunan kanto andi' rèng seppo Kanjeng Nabi, mangkana, Pak, dân kaulâ pèra' aparènga onèng, tadâ' rèng seppo nèka bhunga ana'na acarok nèka sobung, Pak. Èngghi? Sè èkabhunga rèng seppo nèka ana'na rokon damai. Maka ngèrèng jauhi pertengkaran, carok-carok nèka dina'aghi. Bârâmma, Bib? Sala sèttongnga untuk mabhunga Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, dhâddhi nèka, Pak, pon cokop. Hah? Lagi jhâ' pon ghulâ lain di mulut, lain di hati. Lagi lesan, lanjut, Bib. Ekspresi bagus, action ya dân ghulâ. Lanjut, Bib. Oh, lanjut. Kèng yâ atèna abit ya, Habib. Abit, Habib, rè acaramah. Lah, kèra-kèra, lanjut ongghuna bhunten, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Pak, tak kenal maka tak sayang. Ghulâ ingin membantah kanto bahwa nèka bânnè makhluk biasa, Pak. Nèka makhluk luar biasa. Pon, selesai berarti kanto èngghi. Dan ghulâ mau menceritakan perjalanan Kanjeng Nabi kèng singkat, Pak. Kanjeng Nabi kanto setelah dilahirkan diuji. Diuji bân Ghustè Allah. Dhâddhi mereka-mereka umat Nabi Muhammad yang merasa diuji, ngèrèng. Sè bisa dhâddhi tamba, ajunan onèng perjalanan Kanjeng Nabi bahwa beliau yang diuji lebih daripada panjhennengngan. Conto, dhâri ghi' kana' la ta' ngolatè rèng seppona sè lakè'. Setelah umur 6 tahun ditinggal ibunya. Sampè' èjâgâ bân Abdul Muthalib. Abdul Muthalib nèka nyama laènna, Pa', Saibah. Artèna rèng towa. Ma' ènyamaè Saibah, Bib? Karna ghi' kana' la metto obân, Pa'. Bâdâ obânna. Rèng kanto bâdâ sè ghi' kana' bâdâ obânna, Bu. Mon sè towa jhâ' tanya'aghi, obân kabbhi dâri attas ka bâbâ, obân kassa. Sè na'-kana' bâdâ obân, Pa'. Bânnya', aro nyamana Saibah. Nah, orang tua. Mon terro ngodâ'â, Bib, ghulâ, Bib, sè wa-towa ngèrèng, Bu. Entar ka compo', ghulâ andi' pil awet muda. Pola poron empèyan, dhâggi' pessen ka Aba Arifin empèyan. Pil nèka marè èteliti, Pa', sudah diriset dan dibuktikan. Ètemmo bân kanca ghulâ, akuliah neng Amerika nèka. Pil nèka setelah sudah diriset, diteliti, ternyata èkèrèm dâ' ka rèng seppona sè bâdâ è Madhurâ. Ta' èghâbây, ta' ècoba'aghi ka rèng Amerika, enten tako' lopot. Sè èghâbây kelinci percobaan rèng towana dhibi', èkèrèm dâ' Ghunong Na'nong Bedhug Lèthak. Kèng ghulâ ta' nyebbhut dhisana nèka. Akhèrra, Pa', èènom bân rèng seppo binè'en. Èberri' tolèsan, "Bu, ènom saarè sakalè." Akhèrra èènom bân embu'en, ana' ta' palèman dâri Amerika. Setelah palèman dâri Amerika ollè 5 taon, pas dâpa' ka compo' nok-nok labângnga bungkona, "Assalamualaikum," kalowar rèng binè', Pa', gadis remaja raddhin. Ètanya'aghi, "Pasèra empèyan?" "Bâ' engko', Cong, mama'an, Cong." "Ya Allah, ma' ngodâ dhi, ma' pil sè èkèrèm." "Ya Allah, ta' berhasil tang pil rè berarti." Alhamdulillah. Kèng sayang, embu'en ngèbân ana' bâji', Pa'. Ètanya'aghi, "Ana' rè sapa sè bâji' sè ngèdhung?" "Arè bapa'en, Cong." Arè eppa'en rè, Cong. "Dhu, eppa' ma' dhâddhi bâji'?" "Eppa'en malanggar saarè ngènom tello kalè, kan." Dhâddhi, Pa', lènten nèka malè ta' ngettok sampèyan nèka. Èdingngaghi. Jhâ' ghâr malanggar, Pa'. Orèng mon malanggar, talambâs, Pa'. Talambâs. Soro ènom sakalè, ya ènom tello kalè. Abâli polè. Songot nga' po-sapo pas èlang. Dhâddhi bâji' polè. Èghindhung binèna. Dâremma. Tapè ghulâ ta' juwâl nèka, Pa'. Sampèyan sè entar ka Barifin, sampèyan. Enten ta' juwâl. Nèka pèra' carèta, malè ta' ngettok, sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka perjalanan, lalu pindah ka Abu Thalib, pindah ka Siti Khadijah rajina, semua perjalanan Nabi kanto diuji, ditinggal dengan orang-orang yang dicintai. Pertanyaanna, aponapa Allah ko' ambil orang-orang yang dicintai yang ada di sekeliling Nabi? Karena Allah ingin pembentukan karakter pribadi seorang nabi bernama Muhammad ibni Abdillah. Tidak boleh ada andil manossa, rèng seppona, ataupun orang-orang yang ada di sekelilingnya. Mutlak pendidikan Kanjeng Nabi langsung dari Guste Allah. Lah, ma' lè paham, biyân? Paham lah berarti. Oh, nga' nèka. Apa Nabi kanto, Bib, diuji dengan sebegitunya? Èngghi, karena beliau akan menjadi contoh. Karena beliaunya akan menjadi wadah rahmat bagi semesta alam. Alam nèko bânnya', Pa'. Bâdâ alam rahim, bâdâ alam kèbân, alam kabhungka'an, alam nèko bânnya'. Tapè yang menjadi rahmat, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, nèka Kanjeng Nabi kanto, Pa', disiapkan bân Ghustè Allah. Ta' mungkin aèng sè bânnya' atau sacèrèt aèng kanto 2 liter èbâddhâi bân empèyan, èbâddhâi napa? Èbâddhâi cangkèr, dumpa, Pa'. Pastina bhâdhânna ghâllu pateppa', parajâ, baru bâddhâi aèng sè bânnya'. Cokop, insyaallah. Dhâddhi kennengnganna kanto tempatnya bân Allah èparajâ kalabân karakter pribadi yang langsung dibentuk oleh Allah Subhanahu Ta'ala. Lha, malar moghâ nèka sè bhâkal nolong dân kaulâ bân ajunan, tor ajunan kareddhu atau èkasokanè dhâddhi ommatta. Amin ya rabbal alamin. Pon. Dhâddhi mon empèyan èuji, Pa', ada ujian datang, tambhâna èmot Kanjeng Nabi, tor jhâ' ambu atau spontanitas asolawat dâ' Kanjeng Nabi. Bu, nah, bulân Molod, Bu, pabânnya' mon arèng-ghuring solawat, Bu. Palèng nyaman, Bib, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Karena napa? Mon sallallahu ala Muhammad nèka, Pa', mon rèng-ghuring sesuai bân tanang, kan? Sallallahu alaihi wasallam. Nyaman, Bu, èngghi. Ndak begitu cepat, slow. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Insyaallah, mon sampè' selesai sholawat, empèyan aghuring tempe, tempena ta' kèra botton. Ngeppas, coklat ngeppas, ro. Mon èdhâ'âr lakèna, insyaallah, lakèna empèyan mon adhâ'âr tempe hasil sholawat, terros kanto tempena ancor è dâlem tabu', lalu èkèrèm kanto dâ' ka dârâ', èkompa bân dârâ' ongghâ kacèthak, maka lakèna empèyan ta' kèra loppa ka empèyan. Insyaallah satèya. Ra-ghârâ apa? Ra-ghârâ tèmpè sholawat. Nenten nèka kajian ilmiah nèka, Pak. Kedokteran nèka. Bu, Bu, woi, woi, Bu, apa, Bu? Sholawat, bânnè dangdut. Mon empèyan pas aghurèng, "Oh, tiada terkira itu segala-gala-galanya," ngalto' tèmbhina empèyan. Apa bâri' lagu, apa polè pa laguna Bang Rhoma empèyan. Sekarang tak, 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 bânnè tèmbhina, mon LPG nèddhu' empèyan. Kanèka, bâri' sholawat, Bu. Insyaallah, nah, tèmpè nèka akan menjadikan hati suami kanto insyaallah setia, tak akan pernah selingkuh. Enga' ghulâ nèka, Pak. Sampè' mangkèn ghulâ ka binè ta' bisa selingkuh. Abinè polè ndak bisa. La kennèng tèmpèna binè kanto, bân asholawat. Aghurèng napa rajhi ghulâ nèka sholawat. Akhèrra mangkèn nèka, dhâbuwân mon ètanya'aghi bân abinè polè, enjâ'. Bahasa ghulâ, "Laisa fi qalbi hubbani wala fil wujudi rabbani." Tidak ada dua cinta dalam hati ini, sebagaimana tidak ada dua Tuhan dalam hidup ini. Adâ' mon la Ghustèna sèttong, binè sèttong ghulâ, Pak. Dâ' nèka akopa' nèka. Malar moghâ sè akopa' nèka binèna sèttong. Bâkal nèka. Anapa binè bânnya', Pak? Kan nèka. Jhâ' empèyan ghi' ta' bisa mateppa' binè, la binè polè. Pateppa' binèna ghâllu. Mon mampo empèyan mateppa' binè, binè polè ta' napa. Mon ghulâ, Pak, cukup dengan satu istri kèng empa' ghâjâ. Daripada binèna empa' ghâjâna sèttong. Ayo, nyamanan dimma? Pèkkèr, pèkkèr bân empèyan. Empèyan binèna empa' ghâjâna sèttong. Entar binè pertama daster, kedua daster, tello' daster, pa' daster. Ghâbây napa binè bânnya'? Èngon nga' ghulâ, Pak. Ghulâ mon arè Sennèn, bâdâ mennuna nga' na'-kana' sakola. Arè Sennèn, kalambhi biduwân. Sanèka ta' napa, satu istri gayanya banyak kan sanèka. Sè penting è dâlem kamar, Pak. Ta' napa kalambhi biduwân. Wâ'-duwâ'ân empèyan bân binèna bherri' sound, bherri' mic duwâ'. Karaokean empèyan è dâlem. Kan saè? Ta' apa-apa. Arè Salasa, Beb, bherri' kalambhi PNS. Sè binè', sè lakè' kalambhi bupati, ngantor è dâlem kamar, empèyan. Ta' napa, Pak. Bagus gitu. Yang penting kan istrinya itu menunya banyak. Arè Rebbhu, Beb, kalambhi SMA. Ta' osa rèk-lèrèghân SMA, empèyan. Mellè kalambhi ka pasar, mellè kalambhi SMA. Angghuyyaghi ka binèna. Ghulâ, Beb. Oh, iyâ, ngangghuy kalambhi kepala sekolah, empèyan. Pindah ka dâlem kamar. Kan nyaman, Pak. Empon binè sèttong kèng ghâjâna bânnya' ghulâ. Malem Jum'at, kalambhi karnaval. Ta' napa, karnaval dâlem kamar, empèyan. Empon nga' nèka. Dhâddhi intina, Pak, sèttong binè ghâjâna kanto bânnya'. Sè nè'-binè' kodhu ngartè. Ngèrèng, Bu, rèng lakè' kadhâng nèka palèng lebur mon bâdâ rèng binè' cerdas memenuhkan dirinya. Oh, Beb, ghulâ nèka la aberri' nafkah, tapè sè binè' nèka korang, Beb. Mon la èberri' ngèrèng. Ghulâ, kadhâng rèng lakè' lebur ghâjâ bânnya', Bu. Empèyan mon pertama, mungkin arè Sennèn akoncong budi. La, arè Salasana obâ koncong sampèng. Ghi, Pak, lebur napa bhunten, Pak? Rèng lakè', ayo, senneng napa bhunten? Senneng, Pak. Arè Rebbhu koncong duwâ'. La dhâddhi banteng la, siap nyorodhuk ro. Nah, palèng senneng malem Jum'at, la ta' nemmo ghâjâ polè, obu' pakadho' kabbhi, Bu, koncong è adâ' bân. Mon sampè' lakèna empèyan aghellâ' bhunga, ollè Mekka Madinah empèyan. Mangkana jhâ' pon ghulâ lagghi' nèka, nèka kan malem Jum'at nèka, Pak. Bhender? Lerres? Oh, malem Kemmès. Alagghuna, Bu. Èmot ka dhâbu ghulâ. Karna mon rèng lakè' maso' ka kamar kan ceppet, mon empèyan kan ghi' abit. Ngèbâ karèt. Ka jeddhing. Obu' sè è budi pakadha', Bu, pas koncong, Bu, dinna', Bu. Pas maso' ka dâlem kamar. Copaè colo' ghulâ. Pastè aghellâ' lakèna empèyan. Oh, Habib. Arè can Habib bâri' ceramah, langsung dipraktekkan. Mon sampè' aghellâ' bhunga lakèna empèyan, sampè' aghellâ', woh, ollè Mekka Madinah, empon la daripada arang-larang empèyan, 35, 36, 32, 30, nèka nè, modâ gratis. Nah, pon, bisa, Bu, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, cokop, Pak. Ghi' korang ongghu. Apa sakalèyan ngantos ojhân embu empèyan, è? Èngghi. Oh, sakalèyan èngghi. Nyaman ka empèyan, ta' nyaman ka ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah. Oh, karèttong, Pak. Tentang bagaimana Kanjeng Nabi kanto dianggap kanto manusia yang membuat Al-Qur'an, bahwa Qur'an bukan kalamul. Nah, nèka ngastètè empèyan, Pak. Dan ghulâ seharusnya tidak perlu menjawab kanto, karena jawaban kanto sudah dijawab bân Ghustè Allah 1400 lebbi taon. "Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim min mitslihi wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin." Allah pon nantang, mon ajunan ta' parcajâ ka Qur'an, ta' parcajâ kepada Muhammad ibni Abdillah, buatlah yang serupa dengan Al-Qur'an. Ajunan mènta tolong ka makhluk Allah selain min dunillah, kecuali Allah, in kuntum shadiqin, mon ajunan lakar orèng-orèng sè bhendher. Soro aghâbây bân Ghustè Allah. Mangkana mon orèng-orèng non-muslim kanto, Pak, punya kemandirian è dâlem iman kanto, andi' kemandirian. Conto, Al-Qur'an bân alam ta' akan pernah berbeda. Bân ilmu sains tidak akan pernah berbeda, pasti akan berjalan bersama seiring. Pasti seimbang. William Brown, seorang ilmuwan dari Prancis, ahli di bidang spesialis bedah, pada saat itu diutus untuk neliti jasad Fir'aun. Bhunga William Brown, karena Fir'aun ditemukan sesuai kalabân carèta sè bâdâ neng Injil. Tapè, bâdâ ilmuwan Muslim mengatakan Al-Qur'an lebbi detail ajellasaghi bahwa utuhnya pun diceritakan di surat Yunus 92, "Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayata," bahwa jasad engkau, Fir'aun, akan dibikin utuh sebagai pelajaran untuk generasi selanjutnya. William Brown ta' parcajâ ka surat Yunus 92, èangghep Qur'an bhidhâ. Berangkat dâ' kerajaan Saudi, mokka' langsung Qur'an è kassa. Yunus 92, essèna padâ kalabân Yunus 92. William Brown aikrar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Maso' Islam, Pak. Sèttong. Enten malè paham nèka. Dua, bâdâ ilmuwan dâri Thailand nyamana Tagata Tejasen. Nèka ilmuwan ahli di bidang anatomi, peneliti kolè' manossa. Mon kolè' manossa bâdâ tello' lapis, mon kennèng obbhâr sè lapisan katello', ta' kèra panas, Pak. Kèng mon èkennèng èkello' ka lapisan yang pertama, pasti panas, karena lapisan pertama tempat berkumpulnya saraf. Mangkana sampèyan mon kennèng bhujeng aroko', "Aduh, panas." Aro bencong berarti. Kan èngghi, "Aduh, panas." Enten, berarti panas, Pak. Anapa? Jhâ' perkumpulan saraf ada di kulit pertama. Lah, nèka ta' pernah diceritakan di dalam kitab-kitab agama lain, kecuali diceritakan di Al-Qur'an surat An-Nisa 56. Manossa atau orang-orang kafir yang ndak percaya kepada ayat-ayat Allah, kelak mereka akan disiksa dan akan dibakar kulit mereka. Allah ganti dengan kulit yang baru supaya mereka merasakan siksa yang pedih. Maka dengan An-Nisa Tagata Tejasen kanto aikrar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Maso' Islam, Pak. Dua. Ngèrèng, sampèyan. Mènta sanapa, sampèyan? Ayo. Pètto'. Jhâ' tantang, Pak. 20 mampo ghulâ carèta'aghi. Karena emang saya juga orang yang suka neriset, neliti ghi padâ. Akhirnya ghulâ nemmo bân orèng-orèng nga' nèka. Conto, tello', tello', Bang. Sunnah Rasul kan tello' ghi. Bâdâ salah satu profesor mangghi'i sèttong ayat è surat Yasin, "Minas syajari akhdari naron fa idza antum minhu tuqidun." Bahwa apoy kanto bermula dari pepohonan yang hijau. Èka maso' akal, Pak. Kan èngghi, mon ta' kennèng kèlap, teppor kèlap, buru bâdâ apoy. Ma' bisa muncul apoy dâri dimma? Tapè kalimat kanto èteliti bân sala sèttong profesor, berangkat dâ' Kalimantan, nemmo kabhungka'an rajâ yang sudah tumbang, berumur ratusan tahun, dhâddhi fosil nyamana batu bara. Batu bara dâri kamma? Dâri kabhungka'an. Loh, kanto diceritakan di mana? Hanya di Quran. Injil tidak ada, Taurat tadâ', kètab orèng Majusi, Zend Avesta tidak ada, kètab Hindu Buddha, Tripitaka, Weda tadâ'. Kètab aghâma kabatinan Serat Centhani Gatoloco. Oh, la onèng ghulâ, Pak, ka Gatoloco, onèng sampèyan. La nèka tadâ', Pak. Adanya cuman di Al-Qur'an di surat Yasin. Akhirnya profesor kanto dengan kalimat, "Minas syajari akhdari naron fa idza antum minhu tuqidun." Kalabân kalimat kanto aikrar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Maso' Islam, Pak. Loh, kanto sudah dibuktikan, maka jangan dilempar pertanyaan dâ' kabdhina, ma' langsung nyènta sè instan. Buktikan secara mandiri mon ta' percajâ. Pon. Jawaban nèka, maka patah. Ketika 80% segala sesuatu sè bâdâ neng Al-Qur'an terjadi, Pertanyaan kaulâ, sisanya cuman 20% yang belum terjadi. Pertanyaan kaulâ nèka, Pak, apakah yang 20% akan terjadi kalau melihat ada 80% yang terjadi? Pasti, ghi? Oh iyâ, Bib, jhâ' 80% sè bânnya'an bhâi la terjadi, apa polè sè 20% pasti akan terjadi. Apa? Alam akhirat, Pak. Alam kobhur, barzah, pagghi', wa ilal quburu bu'tsirat, arè kiamat, ada sowarghâ, bâdâ neraka. Apa itu pasti akan terjadi? Pasti, Pak, akan terjadi. Ngastètè, ngèrèng, Pak. Nèka la para' marè nèka, Pak. Tenang, sabbhâr, Pak. Nah, pèssè, Pak. Kaulâ serrèng adhâbu, Kanjeng Nabi, Pak, ampon 1400 lebbi taon bâdâ è bâbâ tana. Imam Syafi'i sampè' dhetik mangkèn 1200 taon. Kanjeng Nabi totop usia 63. Imam Syafi'i 55. Menunjukkan bahwa perjalanan barzah sampai akhirat lebih jauh, lebih panjang daripada è attas tana. Sè pèra' 55 sampè' 63, 70, lebbi bonus. Lah, kèra-kèra apa sè èsiyapaghina panjhennengngan? Untuk perjalanan yang panjang, pèkkèr, Pak, jhâ' sampè' tellat sadar. Ngastètè. Kaulâ aparènga onèng ka empèyan, mangkèn tello-tello atanya'a ka empèyan, ajunan nèka melakukan perjalanan yang sudah panjang dari alam erruh, alam rahim, nèka bâdâ è alam dhunnya, alhamdulillah bâdâ è pos dhunnya mangkèn. Marè kan pinda polè empèyan kan nèka. Lah, pertanyaan kaulâ, tojjhuwânna kamma, Pak? Hah? Perjalanan nèka tojjhuwânna empèyan ka kamma? Apa ka Bungurasih? Ka kamma, Pak? Probolinggo. Kimma, kimma, kimma. Anu, Bib, bâdâ duwâ', kan? Sowarghâ bân neraka. Empèyan entara kamma, Pak? Tojjhuwânna kamma? Neraka apa sowarghâ, Bu? Sowarghâ. Pon, pertanyaan berikutnya. Alako apa è sowarghâ, Pak? Bahkan terro onènga ghulâ, alakowan apa empèyan è sowarghâ? Alako apa? Oh, ta' onèng ghulâ, ghulâ bhâi bingong jhughân, alako apa ko' mon bâdâ è sowarghâ? Posang ghi ghulâ, Bu. Empèyan kan tojjhuwânna entara ka sowarghâ. È sowarghâ alakowan apa? Apa alako bangunan empèyan apa sih? Alakowan apa empèyan? Hah? Nyantai atau apa aja, Pak? Pak, èdingngaghi, èdingngaghi. Empèyan nèka ma' lè onèng, enten ma' lè ta' sala. Ghulâ pèra' mateppa' pèkkèranna empèyan, sowarghâ neraka. Jadi tujuan ka sowarghâ ka kabbhi orèng. Sèra sè ta' endâ' ka sowarghâ, ta' ènggi, Pak? Kabbhi orèng terro sowarghâ. Kèng èdingngaghi ghâllu. Empèyan dâpa' ka sowarghâ. È sowarghâ nèka tettep ta' tennang, Pak. Nabi Allah Adam nèka tidak tenang. Setelah bâdâ Siti Hawa buru tennang. Maka dhâbu Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi è kètab Sibtud Durar, "Yang membuat aku rindu surga bânnè sowarghâna, tapè karna è sowarghâ bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tojjhuwânna bânnè sowarghâ, tojjhuwânna empèyan sadhâjâ kanto bârâmma carana sè bisa apolonga bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, Pak, logikana. Logikana empèyan, nah. Bân mattowa èberri' kamar. Kamar èberri' wallpaper. Ghânteng kamar, ènggi. Èberri' AC. Cellep. Sakèng celleppâ kalowar ès bungkol. Ès tungtung kalowar kabbhi la. Kalowar samangka. Woh, cellep. Anu, kasor spring bed. Èberri' dupa, ro'om. Wa'-buwa'an mello, seggher, Pak. Ènggi. Pas è dâlem kamar tadâ' sè binè', nyaman apa enten, Pak? Logikana nèka, malè onèng empèyan. Ayo, pèkkèr, pèkkèr, pèkkèr. Ah, ghânteng kamar wallpaper ro'om, wah, wis sip lah. Pas è dâlem kamar tadâ' sè binè', nyaman apa ta' nyaman, Pak? Ta' kèra nyaman, tanya'aghi ka embu'. Ayo, moghâ la ghânteng kamar, Bu, sè lakè' tadâ' è dâlem. Ta' kèra nyaman moghâ todus embu', kan ènggi, Pak. Lah, dhâddhi sowarghâ moghâ èdhândhâni nga' napa, Pak? Mon è dâlem sowarghâ tadâ' sang kekasih, ta' kèra nyaman, Pak. Maka bahasa kanto menjadi tujuan dân kaulâ bân ajunan bahwa abdhina bân ajunan tojjhuwânna sèttong, bârâmma sè apolonga bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan èparèngè bâng-labâng ghâmpang untuk bisa apolong bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Oh, wis cokop, Pak. Lah, kol bârâmpa, dah? Aduh, loppa ya, ta' ngèbâ jam. Hah? Cokop? Serius? Takon bân empèyan ano, tako' ngelluwi, Pak. Besok libur, tako' èbâteka mangkèn sampèyan, kan, ghi, tepanjhân ojhân, polana nyaman, ghi. Hah? Kan èngghi, Pak. Tako' tepanjhân ojhân kanto saè nèka cellep, kan èngghi. Langsung AC alam, Pak. Langsung AC-na alam. Tapè insyaallah, Pak, dân kaulâ bân ajunan sè ampon semangat. Iyâ, ta' onèng kaulâ semangat dâri atèna apa kèng semangat polana ojhân. Polana kennèng ojhân, kejebak, akhirnya mau dak mau harus semangat. Tapè malar moghâ mon ajunan bhunga, insyaallah Kanjeng Nabi paghi' bhâkal bhunga. Pon nèka pon. Untuk anu, Beb, lanjut, lanjut lagi, Pak. Onjhâng polè kaulâ kanto. Mon pas èkabbhiyaghi mangkèn, adâ' bahanna nèka, Pak, sè èkajâ-jâ. Kan èngghi, ngèrèng empèyan onjhâng polè, pokok nemmo tangghâl. Empon, ma'lè dân kaulâ jhughân lebbi sekken atarètan bân rèng sadhâ. Bisa apolong è dhunnya, terros apolong è akhèrat. Terakhir, Pak. Dhâddhi ghellâ' terakhir malolo, Habib. Dan terakhir ongghuwân nèka. Ngèrèng. Ngènoma ghâllu, Pak, ghi. Nyo'on parèng, nyo'on parèng, Pak. Pak, kaulâ pernah aparèng onèng, èolanga polè. Ajunan èparèngè kasempatan bân Allah bisa ngolatè alam bân dhunnya kanto. Sè dhimèn, "Awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah." Dari setetes air mani berakhir menjadi songgo' dhâghing sè bhâkal bucco'. La nèka manossa, Pak. Mangkana mon bâdâ manossa sombong, dus-no dusi. Mon onèng awal mula kajhâdhiyânna, ta' mungkin berlaku sombong, apa polè bân urusan dhunnya. Sè pèra' sèket lèma' sabidhâk, kan dus-no dusi, Pak. La empèyan mon onèng mani, sabâ' kalèpè'an can kaulâ pas bâgi ka kanjâna empèyan. Ya', tè potè apa, Dul? Apa rè tè potè? Tang mani, ètapok bân Dul. Mèrèng songkona empèyan. Apa? Bâji'. Mani bâgi, bâgi ka engko' kan? Bâji', Pak. Air mani yang hina. Manabi èolatè dâri mikroskop, empèyan nèka bhânton nga' bunta' budhu'en ka? Ata', Pak. Nga' cambâ sa. Padâ, pon. Lho, nèka aghuli, Pak. Bâdâ èbuwân. Empèyan berka' lembo' èbuwân nèka enga' lomba 17 Agustus. Lomba maraton empèyan. Lari empèyan bi' kaulâ padâ, oh, sapa sè èberri' kesempatan? Ternyata yang punya prestasi, sè juara sèttong ètto' sè kala, yang akan dibuai oleh sel telur. Lha nèka, ternyata yang dikasih kesempatan dân kaulâ ajunan kabbhi nèka. Lha nèka juara-juara maraton kabbhi nèka, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Juara maraton. Ajunan èberri' kesempatan bân Allah odi' è alam dhunnya. Maka paghi' mon dâteng ajal, Pak, jhâ' loppa dhâbuwâghi dâlem atè, "Ya Allah, abdhina asokkor dâ' ka ajunan. Ajunan aberri' kesempatan abdhina bisa melihat keagungan kebesaran ajunan dengan melihat ciptaan ajunan. Ajunan aberri' kesempatan abdhina untuk bisa menjadi hambana ajunan, menjadi umat kekasih ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan aberri' kesempatan dâ' ka abdhina untuk bisa apangghi dâ' duwâ' rèng seppo. Ajunan aberri' kesempatan abdhina bisa apangghi bân rajhi, apangghi bân tan-tarètan, apangghi bân pottra, apangghi bân tatangghâ, apangghi bân ca-kanca. Tidak ada kalimat yang pantas untuk diucapkan kecuali kalimat sokkor, alhamdulillah. Totop kalabân kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mon ajunan mampo, bisa untuk nèbuwâghi kanto mon ajal dâteng, ajunan sè bhâkal èambâ' bân para wali min auliyaillah. Ajunan bhâkal èambâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ajunan bhâkal èambâ' Syekhona Kholil Al-Bangkalani, ajunan bhâkal èambâ' bân ru-ghuruna ajunan, ajunan bhâkal èambâ' para anbiya, wabil khusus èambâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ mampo tor bisa. Amin ya rabbal alamin. Cokop. Pon, cokop nèka. Ngèrèng totop bân sholawat, Pak. Diiringi syair Madhurâ. Malar moghâ labâng langngè' abukka'. Sadhâjâ hajhâddhâ panjhennengngan diijabah. Sè songkan èparèngè sehat. Sè rabu mangkèn èparèngè lanjhâng omor. Bellum dâpa' Mekkah Madinah, malar moghâ dâpa' ka Mekkah Madinah. Sè bellum ollè jhudhu ceppet ollè jhudhu. Sè bellum èberri' katoronan ceppet èberri' katoronan. Malar moghâ sè ghâdhuwân otang lonas otangnga. Sè ngotangè sabbhâr. Jhâ' ngamok malolo, dinah sabbhâr. Insyaallah èghântè sè lebbi rajâ. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu Sayyidina Muhammadin bihi ajma'ina. Ngèrèng tarètan tor la-bâlâ, jhâ' sampè' loppa dâ' ka sèdhâ. Ngèrèng èmot dâ' ka ibâdâ, ma'lè tèra' ka kobhur. Bhâkal dâteng rammèna tatangghâ, kabhâr sèdhâ leppassa nyabâ. Hartana pon ta' aghuna, amal ibâdâ dhâddhi ghântèna. Sallallahu ala nabi sayyidina bihi ajma'ina. Sallallahu Sayyidina Muhammadin ajma'ina. Sadhâjâna karè carèta, bânnya' mayyit arassa kasta. Erroh abâli sampè' dhâdhâna, Mungkar Nakir molaè atanya. Mayyitta ampon èkafanè, mayyitta ampon èsocè'è, mayyitta ampon èsolatè, kobhurra ampon èkalè. Sallallahu, Allah, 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 Allah. Sayyidina alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu Nabi Sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Bâdâ sè bhâghus kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator ka na' potona, "Sèngko' èghibâ ka ka'dimma?" Bâdâ sè bhâghus kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator ka na' potona, "Sèngko' ampon cè' bhungana." Sallallahu ala nabi sayyidina alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu dina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Sè rabu è malem mangkèn sadhâjâ ommat ajunan, sobung laèn pèra' nyo'ona syafaat ta' ajunan. Sè rabu è malem mangkèn sadhâjâ hamba ajunan, sobung laèn pèra' nyo'ona pangaporana ajunan. Sallallahu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiran aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.